كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ӏамо мега эца Къуръан кхечу маттахь яздина йолу матца, масалан, нохчийн маттахь яздина йолу буквашца, кхечу маттахь яздина хуьлийла иза, Ӏамо мега Къуръан. Амма и Ӏамочун гӀалаташ ду кхуллуш иштта Ӏамийна болчу нехан. ТӀаккха цундела гӀоле дерг и Къуръан шен Ӏарбо маттахь деша Ӏамо, иза Ӏамийча гуттар а дика хир ду. ТӀаккха Къуръан Ӏарбо маттахь деша Ӏамийча дика хир ду, тахана массо а средстваш ю Ӏамо. ТӀаккха Ӏамош йолу меттигаш а ю шорта. Ӏамо атто а бу. Масалан, чуьра араваьлла дӀасаваха йиш яцахь, я хаттар динарг йиш елахь, иза дӀасаеха йиш йоцуш елахь, чохь Ӏамо йиш ю иза. YouTube чохь аудиоурокаш, тӀаккха вуьшта Skype чухула а дуккха а жимма лехча хьанна карор ду иза. ТӀаккха Къуръан Ӏамо хала а дац, деша Ӏамо дан хала а дац и дагахь. Жимма къахьегча хьанна цхьана кӀирнах, шина кӀирнах Ӏемар ду. Жимма тӀаккха гуттар а гена даьлчи, шина баттахь, кхаа баттахь деша Ӏемар ду Къуръан, цхьа а хала хӀума дац цигахь. Цундела цо хьалха деша Ӏамийна, иштта цо дагахь Ӏамийча дукха хир ду, хӀунда аьлча гӀалаташ кӀезиг хир ду цунна. ТӀаккха ша доьшуш, кхидӀа деша атта хир ду цунна.